Salam satu bangsa Borneo. Sekarang baru saya dapat peluang, ada masa sedikit untuk menjawab komen daripada salah satu sahabat saya di Facebook mengenai dengan visi saya tentang satu bangsa Borneo menjelang tahun 2222. Ya, kalau kita lihat di situ memang terlampau lama lah. Sebab kita perlu ambil masa selama 201 tahun. Tahu salah 1 tahun itu. Kita bagilah 200 tahun. Ya. Sedangkan hidup manusia ini tidak pun sampai 100 tahun. Paling kuat pun dalam 70, 80, 90 tahun. Ya. Tapi kita perlu lihat hidup manusia itu tidak sama dengan hidup suatu bangsa itu. Manusia memang umurnya pendek. Tetapi suatu bangsa itu, kalau dia berusaha untuk membina bangsanya, dia akan hidup selagi ada dunia ini. Sebagai contoh lah, kita ambil bangsa Yahudi ataupun bangsa Israel. Bangsa ini dalam pembentukan kekuatan bangsanya sendiri, bangsa Israel, dia telah menjadi hamba di Mesir selama lebih daripada 400 tahun. Dia menjadi hamba di sana. Dia diperbudakkan. Selepas itu, dia keluar daripada tanah Mesir dan membentuk sebuah kerajaan tanpa negara. Dia sudah ada kerajaan, tapi dia tidak ada negara. Dan dia menjadi kerajaan di padang pasir selama 40 tahun. Selepas 40 tahun itu, dia barulah sampai kepada suatu tanah perjanjian yang dipanggil Kanaan. Dan di situ pun dia menghadapi pelbagai cabaran demi cabaran demi cabaran. Ini adalah suatu cara untuk membina dan menguatkan bangsa itu sendiri. Dan kita sekarang nampak bahwa bangsa Israel adalah bangsa yang kuat, yang hebat. Ya. Jadi itulah kita dapat belajar sesuatu daripada bangsa itu sendiri. Nah, kita di sini kalau kita lihat seperti yang saya katakan itu dalam visi saya membentuk satu bangsa Borneo menjelang tahun 2222. Ya, kita bukan saja membentuk bangsa itu, tetapi mendaulatkan dan menjadikan bangsa Borneo ini hebat, kuat, dan berdaulat. Itu yang kita mau. Jadi untuk mencapai sesuatu itu, kita perlu ambil masa. Ya. Saya sendiri tidak boleh sampai tahun 2200, belum tentu. Mungkin esok, lusa, tahun depan, dan sebagainya, mungkin saya sudah mati. Tetapi saya percaya, bangsa saya masih hidup. Generasi saya akan mendengar video saya. Dan mereka mendapat input daripada itu. Oke, balik kepada lamanya pembentukan bangsa itu selama 201 tahun. Kita perlu buat suatu perancangan untuk bangsa kita. Ya, daripada 200 tahun itu, kita perkecilkan dia kepada dekad. Oke, kalau kita lihat dalam dekad itu, dalam satu dekad itu kita ada 10 tahun kan? Ya. Jadi dalam satu dekad itu, dalam 200 tahun itu, bermana kita ada 20 dekad. 20 dekad. Oke, masih terlalu panjang lah kan.
masih terlalu panjang. Tapi daripada dalam 10 tahun itu, kita bahagikan dia kepada 2. Dan 2 ini maksud saya, mungkin kita ambil ataupun jadikan dia sebagai fasa. Bermakna dalam 10 tahun itu ada 2 fasa. 5 tahun, 5 tahun. Kan? Begitu. Jadi kita senanglah merancang. Kenapa kita buat perancangan? Sebab kepada saya, bangsa kita ini seolah-olah berada dalam satu kotak yang terlalu gelap. Dan dia tidak dapat melihat. Dia tidak dapat melihat sesuatu yang luar biasa di luar sana. Jadi saya percaya ada juga orang lain mungkin yang terfikir, tetapi dia tidak terlalu memikir lebih serius tentang hal ini. Saya seolah-olah ambil satu jarum, lepas itu cucukkan ke dinding kotak itu. Jadi kita dapatlah satu cahaya hasil daripada lubang jarum itu. Ya, jadi saya seperti itulah sekarang. Sebagai founder kepada misi ataupun visi atau wawasan satu bangsa Borneo menjelang 2222. Oke, sekarang kita sudah nampak satu dekade ada 2 fasa. Jadi pertama ini kita ambillah 4 fasa. Bermakna 2 dekade. 2 dekade itu bermakna 20 tahun. Bermula daripada tahun inilah, tahun 2021. Ya, walaupun sebenarnya perkara ini saya sudah fikirkan sejak tahun 2010. Dan apabila saya mendapat peluang untuk menganjurkan Hari Malaysia yang pertama sejak 1963. Ya, saya telah sebut perkara ini di dalam ucapan saya sebagai pengerusi penganjur mengenai satu bangsa Borneo. Tapi saya tidak sebutlah tentang satu bangsa Borneo, membina satu bangsa Borneo. Saya sebut pasal integrasi. Waktu itu saya ada cadangkan, saya usulkan dalam ucapan saya supaya kita adakan satu tamasya Borneo ataupun Sokan Borneo. Tujuannya adalah untuk mengiratkan hubungan di antara masyarakat ataupun orang asal di Sabah, Sarawak, Kalimantan, dan Brunei. Sebab kita ini satu pulau. Borneo ini adalah pulau yang dikatakan ketiga terbesar di dunia. Selain daripada Tanah Besar, ya, lepas itu Australia, lepas itu kita. Tapi kalau lihat daripada pulaunya saja, sebenarnya kita adalah pulau yang kedua terbesar di dunia. Sebab yang Tanah Besar itu, janganlah kita sebut dia sebagai pulau. Kan? Tetapi kalau Australia dengan Borneo ini, kita bolehlah sebut dia sebagai pulau. Sebab dia dikelilingi oleh lautan. Begitu. Dan di sini, di Borneo ini, kita mempunyai orang asal yang hebat-hebat pelaka. Tetapi kita tidak nampak di mana kehebatan orang asal Borneo ini. Sebab itu, kita coba usahakan untuk perhebatkan bangsa Borneo ini. Dan untuk memperhebatkan sesuatu bangsa itu bukan mudah. Dia memakan masa yang lama. Sama juga dengan bangsa Cina. Dulu mereka memang hebat dari segi berperang, Kublai Khan-nya dan sebagainya. Dia hebat. Tapi ada satu pemimpin yang telah mendapat ilham daripada itu. Dia satukan orang-orang Cina. Sekarang orang Cina, walaupun dia terserak di seluruh dunia, ada di Amerika, ada di mana-mana, tetapi dia tetap menganggap diri dia bangsa Cina. Dan apa yang terjadi? Hari ini orang Cina dia menguasai ekonomi seluruh dunia. Ya.
Kenapa? Sebab bangsa itu bersatu, walaupun dia berada di tempat yang berlainan. Kan? Jadi begitulah juga dengan bangsa Borneo ini. Mungkin suatu hari bangsa Borneo, orang-orang asal Borneo ini, dia akan terserah ke sana. Di mana-mana tempat, maksud saya. Mungkin dia di Eropa, Amerika, dan di mana-mana di Timur Tengah. Tetapi kalau kita boleh bina bangsa Borneo ini, generasi kita akan tetap mengaku sebagai bangsa Borneo. Dan kesatuan mereka itu pasti akan kukuh dan kuat. Jadi itulah sebenarnya tujuan kita. Oke, kita balik kepada fasa 1, fasa 2, dan fasa 3. Dalam 2 dekad itu. Kita ada 4 fasa, 5 tahun. Oke, tugas saya sekarang ini adalah untuk itu yang saya katakan awal-awal tadi itu adalah untuk memberikan pelita ataupun memberikan cahaya di dalam kotak yang kosong dan gelap itu. Jadi salah satu yang harus kita buat, kita usahakan, dan tolonglah saya. Tolong saya. Kita sama-sama jayakan integrasi Borneo. Sekurang-kurangnya, ya, kita ada satu usaha untuk melaksanakan integrasi Borneo ini bermula daripada tahun inilah, tahun 2021. Sekarang beberapa hari lagi sudah pergi ke tahun 2022. Tapi saya sudah cucuk, saya sudah buat lubang jarum yang membenarkan cahaya itu masuk untuk menerangi setiap hati kita. Dan saya percaya, saudara-saudari, tuan-tuan dan puan-puan, yang jauh lebih bijak daripada saya akan melihat sesuatu yang lebih bagus, yang lebih cerah di situ. Ya, jadi itulah. Dalam fasa yang kelima ini bermula daripada 2021, 2021, 2023, 2024, 2025, ataupun 2026 lah, kan? Oke, dalam 5 tahun ini kita usahakan satu perancangan kita, yaitu memperkenalkan usaha untuk membina satu bangsa Borneo. Promosi, buka idea kawan-kawan kita orang-orang asal Borneo dalam tempoh 5 tahun ini. Selepas itu mungkin dalam fasa yang kedua, ada sudah orang-orang asal Borneo ini yang akan membuat suatu usaha, suatu tindakan pula. Pada waktu itu mungkin saya sudah tidak ada. Tetapi sudah ada orang yang akan menyambung. Ada sudah generasi yang akan menyambung usaha ini, perjuangan ini untuk membentuk satu bangsa Borneo ini. Yaitu satu bangsa Borneo yang saya maksudkan ini adalah orang-orang asal daripada Sabah, Sarawak, Kalimantan, dan Brunei untuk disatukan. Orang asal. Bukan orang asing yang datang ke Borneo. Itu bukan. Kita mau orang asal, orang Dayak, orang Momogun, yang suku-sukunya terdiri daripada Kenya, Kelabit, Iban, Bidayo, Kalabuan, Rumanau, Tatana, Rungus, Tangara. Itu. Dan banyak lagi lah suku-suku kita. Kita ada beratus suku orang asal di Borneo ini. Itu yang kita mau. Siapa tahu selepas 5 tahun, selepas fasa yang pertama ini, akan ada pula temasa-temasa sukan. Temasa sukan. Ya. Ataupun akan ada hari keluarga Borneo. Atau akan ada bola sepak untuk merebut piala Borneo. Khas untuk orang asal Borneo saja. Siapa tahu. Saudara dan saudara adalah orang-orang yang jauh lebih bijak. Ya. Dan saya percaya saudara akan nampak. Sebab itu saya dapat melihat
dalam dekad yang mungkin, dekad yang ke-10. Saya percaya kalau ini berterusan dilakukan, disambung oleh generasi saya seterusnya, saya percaya dalam dekad ke-10 bermula daripada sekarang, kita akan mula merayakan kejayaan demi kejayaan bangsa Borneo. Percayalah. Mungkin dari segi sukan, mungkin dari segi penerokaan, menjadi angkasawan, menjadi saintis, menjadi dokter yang hebat, boleh merawat apa jenis virus sekalipun. Bukan macam sekarang. Mula-mula virus corona, lepas itu Delta, kemudian sekarang Omicron, kan? Saya percaya dulu pun ada virus juga. Ini kita pergi sedikit kepada virus lah, kan? Ya. Saya percaya dulu pun ada seperti itu. Tetapi orang kita, nenek moyang kita hebat. Mereka boleh cari obat yang sedia ada daripada tumbuh-tumbuhan, daripada herba-herba. Dan mereka masih hidup sampai hari ini. Cuma saja kelemahan dia, mereka rahasiakan ubat-ubatan tradisi kita. Ini dalam suku saya begitu. Menurut kepercayaan mereka, kalau dibagi tahu kepada orang lain, obat itu tidak bisa. Itu suatu kelemahan berpikir. Jadi apa yang kurang itu, apa yang lemah itu, kita perbaiki. Orang Cina, dia dapat pengetahuan obat-obatan herba, dia buat satu pembelajaran daripada situ, dan dia bukukan, dan dia turunkan obat-obatan itu, pengetahuan itu kepada generasi demi generasi. Kan? Kita pula lain. Jadi itulah kita akan buat. Sebab kita ini generasi daripada nenek moyang kita, bukan sembarangan. Cuma kita ini ada bangsa yang lebih sedikit kehadapan daripada kita. Maka kita seolah-olah diperbodohkan. Sebagai contoh lah, Pulau Borneo ini adalah pulau yang terkaya. Sebab itu orang British, orang Eropa datang ke sini untuk ambil kekayaan pulau kita, tanah air kita. Lepas itu sekarang kawan kita daripada Malaya datang di sini dengan cara dia apa sekalipun. Dia coba pengaruhi pemikiran para pemimpin kita, sampai pemimpin kita tidak boleh bersatu. Kalau satu ini bersuara, yang satu ini kata, jangan bakar api, dia kata. Saya tidak tahu macam mana lagi bakar api, sedangkan api itulah yang pembakarnya. Tidak apalah, kita lupakan itu. Kita masuk kepada visi kita. Satu bangsa Borneo menjelang tahun 2222. Jadi itulah, kita harus ada persatuan. Kita harus ada komunikasi yang hebat, yang kuat, yang padu, kerjasama yang kuat, yang padu di antara orang asal daripada Kalimantan, orang asal daripada Sabah, orang asal daripada Sarawak, dan orang asal daripada Brunei. Kalau kita bersatu, Borneo ini akan menjadi milik kita, walaupun kita dipisahkan oleh 3 negara. Negara Indonesia, negara Malaysia, Brunei. Ya. Jadi itulah serba sedikit penjelasan saya tentang visi itu. Kita akan tidak ada lagi pada masa akan datang. Tetapi generasi kita tetap akan ada. Saya percaya itu. Sebab itu anak-anak tuan-tuan dan puan-puan, kalau cari jodoh, jangan cari
Jangan bagi peluang untuk kawin dengan bangsa yang bukan daripada orang asal Borneo. Kalau dia mau kawin, orang-orang di Kalimantan, perempuan-perempuan atau laki-laki di Kalimantan itu cantik-cantik. Di Sarawak itu cantik-cantik orang-orang Bidayuh, orang-orang Iban, Kenya, Kelabitnya. Begitu juga dengan orang dusun, orang sungai, ya, Kelabuan, Makiang, Rumanau, Tambanua, orang Minokok, apalagi orang Kunatong, cantik-cantik, handsome. Kenapa kita tidak kawinkan saja anak-anak kita, generasi kita, sesama orang asal Borneo? Barulah kita boleh jayakan satu bangsa Borneo ini. Ya, jadi saya pikir itu saja. Minta maaf kalau masih ada yang terkurang ataupun bahasa saya tidak berapa baik. Ya, tapi maklumlah. Kan saya ini pun sudah tua. Dan saya harap-harap video ini akan menjadi inspirasi kepada generasi saya akan datang. Ya. Jadi itu saja. Terima kasih.